Паян Раҫҫей Конституцийӗн кунӗ. 1993 ҫулхи декабрӗн 12-мӗшӗнче Раҫҫей Федерацийӗн тӗп саккунне йышӑннӑ. Конституци пирӗн ҫӗршывӑн право тытӑмӗн тӗп шӑнӑрӗ, общество аталанӑвӗн никӗсӗ пулса тӑнӑ. Унта ҫынсен тивӗҫӗсемпе ирӗкӗсене палӑртнӑ. 19 ҫул хушшинче вӑл ҫӗршывӑн экономикипе политикине, гражданла обществӑна аталантарас енӗпе хӑйӗн пӗлтерӗшне кӑтартса пачӗ ӗнтӗ. Республикӑра пурӑнакансене уяв ячӗпе Михаил Игнатьев та саламлать. Этем прависемпе ирӗклӗхӗсене чи пысӑк хаклӑх вырӑнне хурса йышӑнасси, халӑхӑн ырлӑх-пурлӑх шайне тата ӑс-хакӑл пурнӑҫне лайӑхлатса пырасси Чӑваш Енри влаҫ органӗсен кулленхи ӗҫ-хӗлӗн тӗп тӗллевӗсем. Республикӑра пурӑнакан кашни ҫынна ҫирӗп сывлӑх, ҫӗршывӑмӑр ырлӑхӗшӗн тӑвакан ӗҫре ҫитӗнӳсем сунатӑп, тет вӑл хӑйӗн саламӗнче.